Rabbiye bile ben artık gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Allah hayırlı selamet versin. Yolunu Allah açık etsin. Cüle cüle deyip bir daha gelmesini Allah nasip etsin efendim. Amin. Allah razı olsun. Sağ olun. Çocuklara Cumartesi- kimseye selam falan gönderecek misin? Cumartesi çok selam söyler. El öpmedi. Mesela şimdi siz ayrıca beraber ayrıca selam söyler. İnşallah. Hatice eşkiniz. Enişte seni çok selam söyler. İsmail dayı da sen çok selam söylersiniz. Beraber iris ayrıca okurmuş sizi beraber mantalep eşkiniz iris selam söyler. İnşallah. Bunu yapate beğensin. Ayrılık olmazsındı. Uzun olmazsındı. Böyle şeyler olabilir. Uzak kaldık ama ne yapalım? Tabii gönül yaptığını Onlardan ben daha üzülüyorum. Ama bu yapar taşıma oldu. Davlat çiçeği belki de bir daha. Davlat çiçeği de siz Dantiye Musi çok selam söyler. Bozuma da şimdi Hevasi çok satellere selam söyler. Ali şimdi sistim yeni Ali kodul var. Olur inşallah. Ena guga ate. Başka muya gitma. Mektubin zaten tu bayuş. Mektubu var. Tabii Mektubu var daha değil. Hani Yunanistan kişinin anı. İskina nani usti de muya patı ne de dokskuli sana. Ne yapalım? Böyle icap etmiş. Bir hizmet var ne bilgi var Mustafa'da? Ecesini, hadisesini pişe selam söylesin. Bak, morga niyeti kuguna Ali tutvaktı. Ecesini, morga niyeti kuguna ne satıyor böyle? Daha başka muya. O şimdi ezbere muya ne satlamak taşısı. Daha çocuğu zihi korkusu. Öyle o işi koçak bir var ya. İyi zaman ya. Mati daha huymu. İtelim. Her zaman İbrahim. Mati pandala malen daha malen. Aşağı gidiyor. Sayın konusu gidiyor. Tuyo, hindi si Manray jabe de udogumu. Öyle Okoy musisi, mukut panan namul gatu. Okoy musisi, mok tasto. Jumale pe musisi ko bi joule. Tabii. Çocuk, yegene pe musisi. Amayan Yusufi ko biskun hayvaro. Elaz niye dina kuna mulun ko biskun da. İnşallah selam söylesini dersin. Olur mektubu Allah. Şimdi yok Allah'a ısmarladık. İnşallah bir dahaki sefere nasip olur diye geliyoruz. Allah hayırlı selamet versin. Allah